Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi-ni ad ffɣeɣ cwiya di tkuzint. Dayen, neɛya deg usṭexṭex. Ihi, nniɣ-awen, akka la tettwalim, bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen lferḥ n yelli. Bien sûr, lferḥ n yelli d lferḥ-iw ula d nekkini. Seg wasmi tella d tameẓyant, tettmenni akkagini ad tettekki di tceqquft umezgun. Leɛmer i s-tefki tegnit, tikkelt-agini tefka-yas tagnit, tefka-yas tegnit. Tekcem ar l'association-yagini Étoile de Mer di tegzirt n lebḥer, ɣef uqerruy-is Fazia Ḥamidi. Ad m-rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant, a madame, ad m-iniɣ, ncallah ur tettxaṣṣaḍ ara, imi iga Rebbi leqder akka tgiḍ leqder i warrac. Mebla ma ttuɣ yarkulli wid i kem-id-ittabaɛen, yarkulli kul yiwen s yisem-is, mebla ma ttuɣ l'APC n tegzirt, ɣef uqerruy-is, bien sûr, Monsieur le maire, s leqder d ameqqran, d ameqqran, a Monsieur le maire. Diɣ mebla ma nettu yarkulli ixeddamen akk n l'APC, kul yiwen s yisem-is, ya isem-is diɣen tagi, fiḥel ma ttuɣ les profs i d-yerzan, i d-iruḥen bac akkenni ad sḥefḍen i warrac-agini. Rzan-d seg At Yiraten, si Larebɛa n At Yiraten, gar-asen gma-tneɣ Rabaḥ, gma-tneɣ Remḍan, gma-tneɣ Ɛali. Ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen ula d kenwi, ad wen-ifk Rebbi leqder-as ɣur-s. Mebla ma ttuɣ arrac-agini yakk imecṭaḥ i d-ileɛben, gar-asen, bien sûr, la reine, d la liberté i d-tettekki di tceqquft-agini, yelli Sara, yella Mani, Manis, voilà, Manis, Midu, Liza, Baya, Nayla, Kenza, Iman, Amina, Fares, Iman, Inas, Ilyas, Ilyas, Iman, Laetitia, Lina, Ḥusam, Silina, Canaz, Islam. Ihi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la pièce théâtrale-agini ɣef 1er novembre. Tanemmirt-nwen. yelli. بطاطا، بطاطا. بطاطا، بطاطا. Vas-y, serre-moi bien, sale arabe. Qu'est-ce que tu regardes ? Ça te plaît pas ? Liberté, liberté, arrête-toi. Liberté. L'argent, monsieur. Vas-y, file. Liberté, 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 liberté. Xaṭi. Acḥal iberdan ara k-d-iniɣ kečči daɣen, acḥal iberdan ara k-d-iniɣ sentixreḍ i ccɣel-agi. Ad tḥewwes ayen yellan daxel. S uẓaǧur-nni ɣer s axxam. Azul, ttwaliɣ ar zdat-iw. Yerbeḥ, yerbeḥ. Azul, tagi si s axxam, azul. Nekk awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-awen-d lɛin Ṛebbi. Awa! Mačči d lmakla i d-iwwan. Ilaq ad ẓreɣ acu d-iniɣ aǧurnal-agi. Bonjour madame. C'est quoi votre problème ? Omar ! Bonjour monsieur, votre journal. Merci, allez, attends. Merci. Bonjour madame Juliette. Tu es belle aujourd'hui. Tfu, ras lxamǧa. Yandi. Ras lxamǧa. Ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ. Ras lxamǧa. Nɣan-aɣ ula d irgazen-nneɣ. Ɛumar, azul, ya nlɛeb. Awa, sagi ilaq ad ẓreɣ acu d-nnan aǧurnal-agi. Acu d-nnan? Aha, ala acu d-nnan? Aha, ɣah yesɛa lmal, am ayen i d-qqaren acḥal aya. La bɣara. Ɛumar, Ɛumar, ruḥ ad nlɛeb. Ur ttqelliq ara a yemma, ahat d axeddim kan i t-yeṭṭfen. Awah, ur cukkeɣ d axeddim. Beɛda d nnɛab ad d-yejmeɛ s axxam. Ma azekka d aṣber ad tefli berra maḍi. Awah. Yehna ara wul-iw. Ila acu t-yuɣen, ila acu t-yuɣen. Voilà. Nnan-am ad d-nernu lhemm-im kemm a yemma. Lhemm-iw? Acu akka k-yuɣen? Ansa d-tekkiḍ? A weltma, ttxil-m ruḥ xdem-iyi-d acu ad ččeɣ. A yemma, qqim ḥwaǧeɣ-kem. A memmi, ncallah d lxir kan. A yemma, d laman teḥkiḍ ɣef baba. Anɛam, ncallah ad k-ḥkiɣ ɣef baba-k. Yettru uqcic d ameẓyan, yid-s gar irebbi. Ur yeẓri d acu i s-yeḍran, yeggumma ad yerfed timmi. Wagi d lbaṭel ameqqran i yexdem. Baba-k i t-yenɣan d Iṛumi. Ad t-yerḥem Ṛebbi. A yemma, ad d-yas wass ad d-ara baba. Wala tagi, mazal ass-a as-ṭerḍeq awal, wi. Tagi-nni mazal ass-a as-ṭerḍeq awal, Marical. Ass-a. Il a aucun papier sur lui. Alors si c'est comme ça, va au diable. Soldat, on connaît. Où sont les papiers ? Navré, mais le petit Omar les a pris. Non, mais c'est pas vrai. C'est pas vrai. Écoute, je veux ces papiers. Ce soir. À vos ordres, mon colonel. Va-t'en. Eh, toi, qu'est-ce que tu attends ? Vas-y. Sale Arabe ! Liberté ! Alors, c'est lui le petit Omar, hein ? Soldats, fouillez-le ! Cherchez les papiers ! Mon colonel, il a aucun papier sur lui. Je m'en fous. En tous les cas, c'est qu'un Algérien de moins. نكسر سيف الظلم في حرب هلكوه الشجعان، ضحات الرجال في غيم والصحراء وجبالنا. تحيا الجزائر حرة، يحياو الشبان. تحيا الجزائر حرة.